Šta misliš o ovome? Top, moramo snimiti. Podigni jednu ruku. Obavezno, krenimo na video. Pokaži broj. Dignite jednu ruku. Stojite na jednoj nozi. Zatvorite jedno oko. Napravite tužnu facu. Napravite veselu facu. Napravite pozu za slike. Napravite... vrtite se na jednoj nozi. Pokažite jedan broj. Nagnite glavu u jednu stranu. Zavrtite bradu u drugu stranu. Pokažite drugi broj.